on chante comme des oiseaux. Où sont mes amis? Ils sont ici, ils sont ici, ils sont ici. C'est une histoire de quoi? C'est une histoire de chèvre. Ça s'appelle La chèvre de Monsieur Seguin. Vous êtes prêts? Oui. Bon, alors je commence. Il était une fois... C'est lui, Monsieur Seguin? Oui, c'est Monsieur Seguin. Monsieur Seguin, c'est un homme qui aimait beaucoup, beaucoup les chèvres. Un jour, Monsieur Seguin a acheté une belle petite chèvre blanche. Il l'a appelée Blanquette. Bonjour, Blanquette. Ah, qu'elle était jolie, la chèvre de Monsieur Seguin. Ah, qu'elle était jolie avec ses yeux doux, avec sa barbichette, Avec sa barbichette. avec ses sabots noirs tout brillants, avec ses cornes, avec ses longs poils blancs. J'aimerais ça avoir une belle petite chèvre. Hey! Pourquoi est attachée? C'est Monsieur Seguin qui l'a attachée derrière sa maison pour pas qu'elle sauve. Ah, il est pas gentil, Monsieur Seguin. La petite chèvre n'aimait pas ça du tout être attachée. Elle s'ennuyait. Elle était triste. Toute la journée, elle tirait sur sa corde en regardant du côté de la montagne. Mais, comme je serais bien dans la montagne, à courir partout, sans cette maudite corde qui me fait mal au cou. Mais... Pauvre petite chèvre. Moi, si je me choque, là, je vais la détacher. Monsieur Seguin s'est bien aperçu que sa chèvre avait quelque chose. Qu'est-ce qu'il y a, ma petite chèvre? Mais je vais m'en aller dans la montagne. T'en aller? Pourquoi? T'as pas assez d'herbe à manger ici? Oui, mais... T'as pas assez de corde? Tu veux que j'allonge ta corde? Non. Qu'est-ce que tu veux? Je vais m'en aller dans la montagne, mais... Il y a un loup dans la montagne. Tu vas te faire manger? Je vais lui donner des coups de corne. Mais... Non, non, non. Je veux pas que tu te sauves. Pour être sûr que tu casseras pas ta corde, je vais t'enfermer dans l'étable. Il l'a enfermée dans l'étable? Oui, mais Monsieur Seguin avait oublié de fermer la fenêtre. Alors la petite chèvre s'est sauvée par la fenêtre. Bravo, petite chèvre, bravo! Puis elle est allée dans la montagne. Oui. Elle était contente, la petite Blanquette, d'être dans la montagne. Elle sautait dans les feuilles, elle sautait par-dessus les ruisseaux, elle courait partout, elle se roulait dans l'herbe, elle mangeait des fleurs. Oh, c'était bon! Elle courait partout, elle se roulait dans l'herbe. Mais le loup... Quand le soir est arrivé, la petite chèvre a entendu le loup. Ouh, ouh. Elle entendait Monsieur Seguin aussi qui l'appelait. « Blanquette, viens-t'en, Blanquette, viens-t'en !» Mais la petite chèvre voulait pas retourner chez Monsieur Seguin. Elle voulait plus être attachée, elle voulait plus être enfermée dans l'étable. Elle aimait mieux rester dans la montagne. Avec le loup? Oui, avec le loup. Mais Monsieur Seguin, lui, avait dit que le loup était pour la manger. Mais oui, elle le savait. Moi, j'ai pas peur des loups. Tout à coup, le loup est arrivé. Il a dit... Tiens, si c'est pas Blanquette. Il avait faim, le loup. Il était bien content de rencontrer une chèvre à manger. Il va la manger? Chut, la petite chèvre s'est dit... Mais il ne me mangera pas tout de suite. Avant, on va se battre. Mais... Et la chèvre et le loup se sont mis à se battre. Les poils revolaient partout. Les cornes de la petite chèvre dansaient, fonçaient sur le loup. Bang, bang, les coups de corne. Ils se sont battus comme ça toute la nuit. Puis au matin, le soleil s'est levé, le coq a chanté, Cocorico! puis le loup a mangé la chèvre. Oh, je veux pas qu'il la mange. Des fois, faut qu'il mange le loup. S'il mange pas, il va mourir. Oui, il est méchant, non? Non, il est pas méchant. Je les aime, moi, les loups. Ils sont pas méchants, ils sont fins. C'est grand-papa B qui me l'a dit. Ils sont fins, les loups. Bien, je sais pas, je pensais que... Je le sais, moi, qui sont fins. Ils sont comme des gros chiens gentils. Appelle grand-papa B, tu vas voir, il va te le dire qu'ils sont fins, les loups. Appelle-le!
Ben, Pourquoi on s'arrête, Fardoche? il manquait plus rien que ça, ciboulot, une crevaison. Ah oui? Je vais voir ça. Ben oui, une crevaison. Ah, le pneu est tout dégonflé. Ça doit être un clou ou un morceau de vitre qui l'a crevé. Ah ben, va falloir poser la roue de secours. Ah. Ben, je vais aller chercher ce qu'il faut. La roue de secours et puis le cric. Tiens, passe-montagne garagiste. C'est ça. Passe-montagne, garagiste. Hein? Une crevaison. Hey, passe-montagne, attention que le cochon se sauve pas. Hey! Fardoche, il sauve! Il s'est sauvé. Ouais, ben ça. Ben, restons pas là plantés comme des piquets de clôture. Il faut courir après qu'un toit passe de ce bord-là pour me le bloquer de ce bord-là, moi. Bon. Maintenant, monsieur le garagiste, apportez-nous la roue de secours puis le cric, sans déranger la petite bête qui est en dedans, là. Hein? Oui, Fardoche. Ouh! Il est dur, ce boulon-là. Ouh! Ah, je l'ai eu. Bon. Il te reste encore assez de force pour soulever le camion? Hein? Ben, avec le cric comme des raisons. Ah, oui, je vais essayer. Ça y est. As-tu vu, Fardoche? J'ai changé la roue moi-même. Tu peux être fier de toi, gars. Je vais aller porter le pneu crevé dans la boîte en arrière. C'est ça. Pendant ce temps-là, je vais ramasser les outils. Bon. Oh non! Fardoche! Je le sais, passe-montagne, le cochon s'est encore sauvé. Il court vite, hein? Veux-tu que je te dise, passe-montagne? C'est toi que j'aurais dû enfermer dans le bois du camion. Ah oui, puis asseoir le cochon à côté de toi? Mais, qui aurait réparé la crevaison, hein? Jeanne, mon père, moi, le pneu a crevé. C'est lourd, un pneu. Je suis capable de le prendre. Juste en bas. L'homme de 6 millions. Hein? Oui, Oh, regarde, ça lève. oui. On va l'avoir. Hein? Non, on va le mettre par terre parce qu'il faut le... Faut défaire Je les... donne des boulons. Je donne l'ange Oliver à papa quand on les Je suis demande. même pas capable moi-même. Trois. Trois.
Maintenant, c'est à ton tour. Ça, qu'est-ce que c'est? C'est un cow-boy avec son chapeau et son lasso. Maintenant, ça, c'est une fée. Une fée avec sa baguette magique. Qui c'est celui-là? Bonjour Fardoche, comment ça va? Ça va pas pire. Je te présente Passe-Montagne. Ça me fait plaisir de te connaître, Passe-Montagne. Ah, moi aussi, t'inquiète. Puis Fardoche, quel bon vent t'amène? Ah, c'est pas le bon vent, c'est le cochon. Le cochon? Quel cochon? Ah, le cochon. Le cochon... Ben oui, le cochon. Ah oui, le cochon! Puis c'est un bon cochon, au moins. Ah, c'était bien bon cochon. Bien en santé, là, puis vigoureux. Hein, Passe-Montagne? Ben, il doit être en bonne santé parce qu'il court pas mal vite, hein, Fardoche? Veux-tu que j'aille le chercher? Non, non, non. T'es bien bon comme garagiste, mais comme gardien de cochon, t'en as encore pas mal à apprendre. Viens, va te montrer ça, mon Tancred. La belle chèvre. Ah, Hé, Fardoche, viens voir! ah, t'es belle, toi. T'as du beau poil. Et puis une belle barbiche. Puis des belles cornes, puis des belles oreilles. Hé, comment tu t'appelles? Qu'est-ce qui se passe? Regarde, Fardoche. Une chèvre. Ben oui, une chèvre. J'ai déjà vu ça. Ah, moi qui ai toujours rêvé d'avoir une chèvre. Elle est belle, hein? Ah, bien belle. Fardoche, il faut que tu demandes à Tancred de nous vendre sa chèvre. Qu'est-ce que tu veux que je fasse avec une chèvre chez nous, moi? Ben, elle va te donner du lait. Avec toutes les vaches que j'ai sur la ferme. Tu penses pas que j'ai assez de lait comme ça? Ben, elle va brouter ton gazon aussi. Comme ça, l'herbe sera toujours bien coupée. Quand je veux couper l'herbe, moi, j'ai ma tondeuse à gazon. Pas pour ça, une chèvre, là, ça fait pas juste brouter l'herbe. C'est tellement vorace que ça peut te dévorer n'importe quoi, ça, les arbustes, les plantes, n'importe quoi. Mais je vais l'amener vivre chez moi. Bon, sois donc sérieux, Passe-Montagne. Qu'est-ce que tu vas faire avec une chèvre chez vous? Qui va faire des grottes partout, là? Hein? T'es-tu tombé en amour avec ma chèvre, Passe-Montagne? Ben oui. Mais je pense qu'elle aussi est tombée en amour avec moi. Pas vrai, ma belle chèvre, hein? Pas vrai? Hey, mon chandail! C'est pas avec toi qu'elle est tombée en amour, Passe-Montagne, c'est avec ton chandail. Tu parles d'une chèvre, toi? Bonjour! Ça va bien? Oui! Je m'en vais m'acheter une chèvre. Salut! Je m'appelle Blanquette. Ma belle petite chèvre! T'es la plus belle chèvre du monde! Je veux m'en aller dans la montagne, mais... On va y aller tous les deux dans la montagne. On va se rouler dans l'herbe et on va sauter par-dessus le ruisseau. Non, Monsieur Séguin, lui, il vient pas dans la montagne. Il attache la petite chèvre, puis après, il
rentre dans la grange pour pas qu'elle sauve. Non! Mon monsieur Seguin, à moi, il fait pas ça. Bruno, il raconte pas d'histoire comme il faut. Ça fait rien. C'est une autre histoire. Après, ça va être à mon tour, hein, de faire un petit chef. Après, ça va être notre tour à nous deux. Bon, là, on est rendu dans la montagne, OK? J'aime ça être dans la montagne, mais je vais rester ici toujours. Moi aussi! Mange des bonnes fleurs, ma petite chèvre! Oh, c'est bon! C'est bon! Mais tout à coup, le loup arrive. Je vais te manger. D'accord, gros loup? Tu vas être notre ami? Non! Mais on va se battre toute la nuit. Tu vas voir, je vais te donner des gros coups de corde. Je suis plus forte que toi. Dis-y! Aïe, aïe, aïe! Arrêtez! Battez-vous pas! Et quand le matin est arrivé, Cocorico, la petite chèvre va manger le loup. Ça se peut pas. C'est le loup qui a mangé la petite chèvre. Mais non, des fois, c'est la petite chèvre qui gagne. Viens-t'en, gros loup! Viens-t'en chez nous! Je vais te donner une grosse boîte de manger pour les chiens. Toi, le veux faire Monsieur Seguin et le loup. Là, c'est à notre tour. Mais la prochaine fois, là, c'est moi qui va faire le loup. Un loup gentil qui aime pas la chicane. Hé, commencez, là! Commencez! La petite chèvre est pas capable de parler. Elle dit juste mais. Monsieur Seguin va t'attacher. La chèvre chevrotte dans sa barbichette. La chèvre chevrotte dans sa barbichette. Allez, chèvre, chevrotte dans ta barbichette. Allez, chèvre. La chèvre a éternué. Tu me tiens par la barbichette, je te tiens par la barbichette. Le premier qui rira aura une tapette. On se tient. Tu me tiens par la barbichette. Tu me tiens par la barbichette. Le premier qui rira aura une tapette. Bonjour, chef. Bonjour, chef. Bonjour, chef. Hey! Elle est pas peureuse. Hey, Tu as vu sa petite barbiche? Eh oui, regarde. Comme la... Puis ses belles cornes. maman. Reste ici, chèvre. Regarde comme ça a le poil court, une chèvre. Court puis un peu raide. Oh, un chevreau avec ses petites cornes. Qu'est-ce qu'il mange? De l'herbe? Une racine? Une fleur? Une feuille? Ça mange toutes sortes de choses comme ça, les chèvres. Viens ici, Bouc. Allez, viens. Aie pas peur. Viens m'embrasser. Je m'appelle Zigzag, Zag, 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 Zigzag, Zigzag, Zag, Zag, Zag. Je cherche ma maman, zan, zan, zan. Je cherche mon papa, zan, zan, zan. Où sont mes parents, zan, zan, zan. Que je ne connais pas, que je ne connais pas. Voilà mes parents peut-être, Z.
longtemps que je les cherche, zé. Ma maman, zan. Mais non, je suis une vache. Est-ce que j'ai des ailes sur le dos? Toi, tu en as. Je ne peux pas être ta maman. Et toi, tu es mon papa, za. Bien non, je ne suis pas ton papa. J'ai combien de pattes, moi? 4. Et toi? 2. Je suis un bœuf, moi. Tu n'es pas mon frère, toi, hein? Joie. Maman! Non, je suis pas ton frère. Tu es un zigzag. Moi, je suis un veau. Je suis assez gros. Et toi, tu es petit. Oh, Jo. Ça ne fait rien. Je vais continuer à chercher, zé. Je vais me reposer, zé. Dormir, zir. Et un jour, je trouverai mes parents. Zan. Non. Je suis pas une sorcière comme les autres, moi. Oh non. Oh non, t'es pas une sorcière comme les autres. Parce que t'es à moi. Oui, t'es à moi parce que c'est moi qui t'ai faite. Je m'en rappelle bien. J'avais à peu près ton âge quand je l'ai faite. Puis je te dis que c'était pas facile de la faire, cette sorcière-là. Ben, il fallait que je colle chaque petit bout de laine, un par un, bien comme il faut, pour faire ses cheveux. Puis, il y a des petits bouts de laine que je coupais trop long. Puis, il y a des petits bouts de laine que je coupais trop court. Oh, son nez. Son nez tombait tout le temps. Je le collais, il décollait. Je le recollais, il redécollait. Puis ça a été long, tu sais, ramasser tout ce qu'il me fallait pour la faire, cette sorcière-là. Par exemple, pour faire ses yeux, trouver les boutons exactement de la couleur que je voulais. Oh là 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 là! Mais finalement, j'ai réussi à la terminer, ma sorcière. Puis je te dis que j'étais contente. Oh, j'avais tellement travaillé pour la faire que je l'aimais gros comme une montagne. Puis après, j'ai jamais voulu me séparer d'elle. Oh, moi aussi, je t'aime, Passepartout.